Laithanai salo tifra mothani kaisa kotor bijoi misil lengmani hezamara ground hayakaba matho tamuni hingka hingke belaino khak hamlaijak abuma bodolok bubagrana siniya bubagrani bage hamya saka buma bodol ni bage hamya saka hayakaba tidawle bage hamya saka oboni bage tini thangi soklaijak tidawle ni jotto tanfang te jotto buma bodolok no okokni firok mugno khananani bage tini belaino khak hamlaijak buma bodolok dol dol ke ongkholaijak Amit Debormani nukhungo ek nong constitution simna andaro Murabari Balurfon amjai Tini salo. Omid Deborma baike takuk Omid Deborma chini takuk Omid. Boba ke ma mala ke koklam da sale ke tapsu jarate. Actually sung tabu na paisa pedro. Herman ya bulu bono ko kuri. Bini bihi tongo tai bini buma sung ko. Bo to boba to sung no mala liya bono ko kuri bo to ba kharipan thai kana. Je eknong chimna wo tini hoyto ba Omid Deborma ni takuk Omid Deborma ni nukhungo norok. Dolma dol sake buma botol hoje ba buri botol khajak. Abono regi tamni bage dol dol ke phaile kya. Actually thangnai sal sika kisat gedung nong kha je eknon simna wo sini tipramo tha kaplaing ma bai aro buka gra sungno je jaga kaplaing wa jaga bijay misik khlai ding ni sungno saka abo hake bijay misik khlai ma jaga no belai no buri rok no khuk sitra bai hinka tai buka gra ni thani wo khuk sitra bai hinka abono tinai busung buri rok age na bono saka na kar sandi sung takuk omino na kar sandi ni sanka bo na kar sanya ni bage no tinai buri rok belai no khawo o jaga phaibe ni tamrok o spot tamrok na ke tam tege oro kok bang na ke tini oro hayo. Acha omongke sing information kaisa tongo je Omid Deborma kaisa case register ka boni against je boni kok haya permani youtuber ro ge o bono tuyine oroni local boyrok Tripura mothani boyrok sa gathering thaika ge bono tuywe angu spot sophaja tabuk tamrok man thake boni against sung je boni aini je ingmano no sung Omid Deborma no sung khaine tabuk che tabuk beri sil jajak Omid Deborma nogo kere ningle tabuk baherok man thake tabuk Omid Deborma nogo phaye nogo kere rok man thake rok nu beri tabuk kok bang jabon nok oyek din bok nok kere sung saimana kintu je sing sung notice rok bono roja je bono chini aini mote sung bono khaine je to case rok register khaba solution bukak tabuk tam bukak thangtong tabuk solution khang ke to bono borok bai halaigra ta oro beri bodol rok beri halaigra sung bo PS ne hage sa sung ang heto emne sidai PS ni ne apana ang outpost sundoti lagi